Hello guys, welcome back. Aji bi Niuland district te Nihukhu village te pongji na ase de. Ya mohan fishery sapha kuribole aji yate pongji na ase. Like adha tu etu din sob kura khatam hoise. Hoile bi aji bi ena halwa khan ba fishery sapha kura la bithor te, bahar te tu mohan already mohan kurise. Aru etia bithor te tahan kura la na, etu ke sabole aji olai na ase. Moi tu piche te etu manu hodai dikhi thake na apni khan na. Sundur wala tu? Sundur wala tu. Etu khan ba kuribole ase. Etu tu mohan la captain de tu kam nai thakile captain. Apni la naam ki ase? Asadul Islam. Ha? Asadul Islam. Asadul? Oh. Asadul koa? Asadul. Oh. Acha, handsome dikhi ase. Ami to Asadul ase. Asadul ase. To aji fishery sapha kuribole aha la to kina? Sapha kuribole ahi ase sob. Oh, dada khan ase, to khan. De tahan fishery sapha. Oh. Etu bi ase ro. Oi, bro. Apni la naam ki ase? Solomon. Ha? Solomon. Oh, guys, tai la naam tu Solomon ase. Aya! Olop tu daat tu sapha kuri na. Olop tu daat tu sapha kuri na. Olop tu daat tu sapha kuri na. Etu khan sapha kuri ase. Etu mohan la boss ase. Oh guys, etu de mohan, etu bahar la tu sob mohan kati loise. Aro aji toh etu bithor la pani khan na, etu pani, etu khan ghas khan tani na olai dibole ahi na ase. To etu toh apni khan bi jane, mas la fishery toh kiman lamba ase, eman dangor ase de. Oh, tate para loi kena, oh, tate tak ase. To etia manu khan bi ahi na ase, fishery sapha kuribole ahi na ase. So guys, etia moi apni khan bi kobole mon thakila toh, apni khan karne kam nathakila video bi hobo pare, hoile bi as a student ekta hua para hodai manu la function khan dangor dangor khan loi na ahibo napare na YouTube te bi. Enaka moi hodai din video loi na napare, ene misa misi vlogging enaka kuri thaka para apni khan alsi bi lagi thakibo pare, hoile bi bia napabi. Enaka chutu mutu video loi na naberai le toh hodai din toh ki laga dangor dangor la ani thakibo na, etu karne loi na aha la ase. So guys, etia finally etia Niuland Nihukhu busti te pongchi kena ase etia. To guys, view tu ekdam solid A1 view ase, ekdam saile bi khotom nohoa na pani kheti. Etia tu dry season hua para eman bhal tu nadikhe na. Like etia tu dry season hua para eman clear para dikhibo napare. Sunrise bishi olai ase na. Mohan la pet la ase etu. Taila pet sabi. Pet dikhai di na. Tai jabor ase etu enaka kurina ase. Tai la pet. Uncle, uncle, uncle. Oh. Kene ase? Bhal ase. Bhal ase na? Bhal ase. Apni la naam tu? Hobibur. Ha? Hobi. Hobi. Oh. Kote la ase o? Ha. Kote la ase apni tu? Assam laga ase. Assam, Assam kote la? Nagaon. Nagaon. Oh, Hobi na? Shadi hoise? Shadi hoise. Oh, bacha kiman ase? Charta. Oh. Kam kori ase, ki koribo upai nai. Ki koribo upai nai na, kam kori na khabo lage na. Upai nai. Isor tak, Bhagwan tak mohan kam kori na khabo lage koisilu na. Apni khan to bhal na sob? Ekdam bhal ase. Ki khaise apni to? Bhal. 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 Ki khaise koa? Supari, supari. Supari to nakhai, nakhai na, supari to biya saman ase no. Nakhaile bi napare to, olop solop to khabo lage. Dat to iman bhal ase aru ki supari khai thake. Gastric laga dawai ase na? Oh, gastric. Aji tu sapha dikhi ase, dari katisile sapha dikhi ase. Apni la naam koi na? Ami la naam tu Atabur Rahman. Atabur? Atabur Rahman. Atabur Rahman. Acha. Kene ase? Bhal. Oh, koi na apni la? Ki kura ase apni? Ami ete kam kuri ase. Nai, apni to ki kura manu ase kwa? Etu practice kore. Practice. Hoi. President ase na? Hoi. Church la? Church laga. Ami khan church la president. So guys, church la president sai to ki khai ase? Ene supari sab sipai ase. Guys, this is thik nai re, sai na. President ase, matlab, dusra. Oh. Etu nike kula na? Etu ase. So guys, tai to Muslim committee na? Muslim committee la president, Nihukhu na? Nihukhu bosti la president ase. Oh, aru tai to? Kheti kore. Oh. So guys, etu to Nihukhu bosti la. Nikheku. Ha? Nikheku le. Nikheku. Nikheku la kiba committee la, Muslim committee la president ekta ase tai to. Oh. Bhal ase na, kuro lage na. Chutu mutu kam na. Na kam kurile mohan bi. Kam kurile mohan bi khabo pabo na. Hoi, hoi. Aye, geribi, geribi. Thik hai, thik hai. So guys, etu tu sob manu dikhi thake, hoile bi tai la introduce mohan ekbar bi loa nai na. Aji tu bishi excited ase. Mohan aji tu fishery sapha kura ke sabole aina ase. Apni khan bi skip nakurina sai thakibi. Aro taila chutu YouTube channel khulina ase, taike bi support kuribi ton sob. Sob manu ekjon ekjon ke morom baji thakibi. Ena hoile he sob manu age jabo. Ton bi taike ene hodai support kuri thakibi, James Lok ke bi. Aro aji tu mohan ene mas palibo niki koina olop solop manu tu ene ki nokurina nakhai na, olop solop ki ki business ki ki kuribo, mas ki ki palibo koina aji tu yate fishery te aina ase. Tai khan ke age te mohan aina sapha kuri dise etu jaga tu. Apni khan bi etu jaga tu sai thakibi, etu tu first time mohan aina sapha kuri thakise. Aro second te tai khan para sapha kuribole di ase. Aji karne tu imane ase, sob manu bye bye. Thank you, thank you. Guys, to utu din tu etu sapha kurise, apni khan ke tu dikhabo para nai. Aji tu hoile bi ene vlogging banabo koina aha nisna etu fishery te ena sapha kuribole ahise de. Next video te mohan mas thora bi dikhabo apni khan ke. Etu fishery duita te mas thora la bi dikhai dibo. Etu sabi mohan tu ekdam etia dara ba koa nisna chutu mutu vlogger hua ba hodai din video loina ahina napare. Etu karne moi chutu mutu para tak apni khan ke bar bar video ani thakibole try kuribo moi bi. Etu karne kiman jun etu moi la video sai napauri na subscribe kuri thakibi. Sabi guys, jaga tu eman view tu ekdam moja ase de. Sabi view tu first class ase. Etu Niuland district la Nikhukhu na Nihukhu ase, etu la bosti la ase sai. View tu dikhi paise sob manu. Ekdam moja moja view ase de. Ki kuri ase? Button chula ase? Oh, apni la naam tu ki ase? Ha? Monora. Monora? Hoi. Oh. School najai na jai? Najai. Kile? Jabole mon nai? Masuba. Oh, school najai na jai? Jai. Class kiman de? 2. Class 2. Acha, bhal ase. Bhal para puri de. Moi la ama duijon duijon. Ama, ki kuri ase? এই তো বহি আছে, আৰু কি কৰিব? Oh, bhat khaise? ভাত খাইছে। Oh, sob bhal ase hola na? চব ভাল আছে। Oh. Ki khai ase? Tamul. Tamul? Ama ena bi tamul ka kara ase to. Oh. তামোলে খাব আৰু কি খাব? Ama, aro apni tu ki kuri ase? আৰু তো নাজানে। Najane? এইটো জানে না। So guys, finally Nihukhu bosti te ahise. To aunty khan log paise aji. Aunty. Camera sabi? YouTube te jai aro. YouTube te pabo. Kot jabole ase apni to? Eta ছাগলী ওচৰতে যাব। ছাগলী ওচৰতে? Oh. Chaguli sai na? Acha, bhal ase. Chaguli, guru. So guys, etu tahan etu ghor te thake de. Abi, finally, etia etu ni tahan la ghor punchise. Etu tahan la ghor bi nohoi. Etu moikhan thake, etu chang tu moikhan la ghor ase. Hoile bi tahan la choka khan olop moikhan sai sabo. Etu bi choka ase, etu bi bahar te bi enaka tahan cook suk kore na. Etu guys, tahan la choka khan, aro etu para tahan cook kore, aro khai na. Bhal ase. So guys, keep watch my video, okay? Sai thakibi apni khan bi. Oh, I'm gonna say something for you. I forgot to say something for you guys. Sabi, ketia bi chashma banai na vlog na kore na, hoile bi aji toh chashma banai na vlog. Manu khan toh style ase kobo hoile bi like, eku bi na korile bi chashma toh phone khan saile bi moikhan suku na, suku pani olai na. Ini sobse important toh ki karne etu chashma laga ase koile toh, ene video banai kena video edit kora time te suku te bishi bikhai na, etu karne etu chashma lagai na bonda ase. So guys, beya na pabi, na mili, moi bi jane, na mili moi bi jane, hoile bi ene bonda la ase. So guys, etia moi apni khan ke full video loi na dikhabole mon jaise hoile bi like napare na. Enaka video loi kena berai thakibole napare. Kile phone te battery mari nai, achanak ahi jabo, phone te battery khan bi nai, etu karne bhal para video lobole para nai. So guys, aji la video tu, moikhan la video tu etu para end kuri dibo. So thank you so much de. Kiman jun etu la video sai na, thank you so much. Kile means, aunty khan ke log paise. Aunty khan ke log paise, bishi khushi paise. Aunty uncle khan ke log pai na bishi khushi paise. So guys, thank you so much. We will meet next video. Okay, bye. Aru keep subscribe.